Sampai ke Kuber ATV. Kali ini kita main di Kuber ATV. Waktu itu gua main ke Bali bareng bini gua, main di Green ATV. Kita coba yang Kuber ATV, view-nya seperti ini. ATV-nya nih. Guys, ready? Kita menuju tiketing dulu. Kuber ATV bareng my family guys. Takut ya guys. Main di mana? ATV, Kuber ATV. Mana? Oh ya? Alright. Kita lagi menunggu ya, Nak? Ya, nunggu. Ada kerajaan. Udah siap-siap pakai boot ya. Guys, kita persiapan untuk main ATV. Kita bersiap guys. Tunggu ATV ya. Tunggu motornya dulu. Helmet. Udah pakai helm nih ladies. Oke guys. Bentar. Udah ganteng pakai helm. Dan siap. Kayak kakak. Halo guys. Woi. Revki. Oke, kita udah siap. ATV. Eki bisa ya? Oke. Yuk. Oke. Seru guys. Yeay. Revki mana Revki? Asik, kayak dicengkerat pulang nih, lihat. Kasih lagi. Eki. Belum, rute kedua. Rute kedua. Turun agak terjauh, turun nih. Arah depan tuh lihat tuh.
100% banget guys. Kuber ATV emang well nih tracknya. Kita ada waterfallnya juga. Nah, kita bisa berfoto di sini main ATV. Ya. Coba nih, trek Kuber ATV emang well. Jangan lupa kalau lu pada ke Bali, cobain ini air terjunnya. Siap, kita menuju hutan selanjutnya guys. Welcome to jungle. Alhamdulillah main ATV di Kuber luar biasa guys, seru banget treknya. Well, gimana dan treknya? Lebih menantang ya? Guys, ini first impression di tapi bawa mama tipe. Ya, gimana kakak Gio? Seru banget tapi mamanya mau jemput sampai takut. Sayang apa? Mas Gio? Sayangnya itu Mas Gio tuh nggak ikut, kasihan deh lu deh.